fundashon semper ora nos ta nos ta eksistí eigenlijk binti aña anto nos a selebr'é nos a selebr'é awe ku un nos ta yam'e un kongreso pa pone mas énfasis riba e malesa atake selebral. Anto nos a buska hopi di e kinan ta yama nan e doktoren en tur hende ku tin te maken ku zòrg ku e pashèntnan ei i ku ta wòrdu enfrentá diariamente kasi ku nan. Nos a buska pa bin duna un tiki mas informashon di e hendenan ku tin eigenlijk ta sinti nesesidat pa mas informashon di e malesa aki. Pasobra e malesa aki ta en bes di bira mas tiki ta bira mas pio i e edat di e hendenan ku ta haña ta baha. Grandi, pasobra ta trata un malesa hopi grave, kaminda ku bo no por pronostika nunka delantá kon lihé e hende ta bai sali for di e situashon ei. Nos ta mirando ku bou di hende hòmbernan e edat kaminda un stroke ta tuma lugá ta birando kada bia mas yòn. Nos ta mira ku hende hòmbernan ta haña stroke ya kaba entre sinkuenta ku sesenta aña. Bo tin eksepshonnan, e mester ta haña promé ku sinkuenta aña dependé e faktornan di riesgo ku e tin i kon e ta manehando nan. Pero en prinsipio nos ta mira ku hende hòmber ta hañando e strokenan hopi mas trempan, hende muhé ta haña nan muchu mas lat. Cerebral ta nifiká ku tin algu a stroba e sirkulashon den bo serebro, anto einanan tin un falta di oksígeno na e selulanan den e serebro, anto di mes nan ta di, nan ta bai kuminsá kai atras. Nan ta kai atras den funshon, nan ta kai atras den rekuperashon. Anto esei ta pone, anto e hende tin faktornan di riesgo ku por forma e pròp ku ta bai na e parti di serebro ei sera òf hende a den un situashon nos bisa di shòk, kaminda no tin sufisiente líkido ta su drai rònt den su kurpa, dus no por tin sufisiente oksígeno tampoko, òf bo ta haña ku hende ta haña un ardo den su serebro rementá, anto nan ta haña un sangrado den su den su kabes. Faktor di riesgo ta ku bo por tene genétikamente, dus nan bo no por hasi nada. Esa den bo famia, dus bo tin bai manehá tur e kosnan ku bo tin komo faktor di riesgo. Por ehèmpel, bo por tin preshon ku ta den famia, bo por tin suku ku ta den famia, bo por tin kolesteròl haltu ku ta den famia. Dus e tipo di kosnan aki ku ta kondusí na problemanan di kardiovaskular, di bo sirkulashon, di bo kurason, di todo parti di bo kurpa, di bo ardunan, bo mester kuid'el e mas miyon ku ta posibel. Un estilo di bida kaminda no ta abo ta laga e malesa adaptá na abo, pero abo mester adaptá na e situashon ku bo ta den. Esei ta unu. E otro kosnan ku nos no ku nos mes tin influensha riba dje, tambe nos tin ku traha riba dje. Por ehèmpel, bo ta un humadó, bo ta un bebedó di alkohòl eksesivo, bo tin peso sobrepeso di mas. Hè, tur esakinan, bo ta un bida sedentario, sinta so bo ta sinta, bo no ta kana move, bo no ta buska ehersisio pa bo edifiká e kurpa, den esaki anto limpia sierto kosnan ku por bira un faktor di riesgo den bo kurpa. Dus bo tin ku adaptá bo mes na e situashon di bo salú pa bo por rekuperá na un manera i kontrolá e riesgonan pa evitá ku e komplikashon di un stroke ta tuma lugá.